Bosio Mwancho Murgeria ya Matemo kurwa sensemo ya Marani kutoka se bunge ya Kitutu Chache North hase kaunti ya Kisii yo mwaka Lawrence Angi na boigo Mongina Teresa Mongina niko banyare ko baba gwesokya gwetera somo kwana ryobo aserieta Priska Bosibori ntago saba obokonyi wonde bwensi yori no Wancho kuya na boigo kugani ko konya ko baikange eri ko bakonya gukora umuchando bwenda huyo nyare ko bago ko bachanda segeka niko boigo ba enenda natara gwikasenkeyo osangana barabo abono twarya ne robot uri gasenchere wikran umuchando w'ichinda ororekanire kuba umuchando omunene ase chinka chinyenge na boigo chinda chiaretire obururu bonge nakebe kogera eyamatu omugaka Lawrence Orange kurose kinyo mumurwa tu ime ya Marani ward ebunge ya Kitutu Chache North esokire kuburio obokonyi tagete kurwara 2015 lakini bona ndo mochando w'ichinda ugachogacha 2020 koru 2020 chinda chimochandete rioka tokumobekera mariogo chiabwena nandi chache still no mochando bwendagera noro mwako yore ndugu bona nero gosoka obarigeri kendi gyosi ekibakori nabagosoka rituko rigima na barasoke nandaira natabwati kendi rituko rinde rikobwati nandasoka boigo lakini rende Nyasaye kera Moses niri anyorire naki ekibagosanga kwana no mwamato oyibo igoro mukwaniri obo nigakorera emechande ye amatigiye gwitira manyana boigo omurugu omugaka Lawrence nigo abwate omuchando bwobongo nigo baruro kuburia gocha sundu bwensi ore no moyo bo wancha abae obokonyi irinde banyore asibakurara na boigendagira ana twari nare gusaba ondi bwensi orato konyo omuchando bw'echinda no omuchando bw'endagera nabo tokwirana rimbia mono Tonya nasi bakorara ni garabe banyora asi bakorara gose chinde chinchike kuripotera Getembe TV Inchelilian